Parce qu'un cœur brisé, Weil ein gebrochenes Herz, comme on dit brisé, wenn man sagt gebrochen, fissuré, verletzt, ouvre une porte au démon. öffnet eine Tür für Dämonen. Lorsqu'une fille a été violée dans son enfance, Wenn ein Mädchen ihrer Kindheit vergewaltigt lorsque tu as wurde, connu une trahison sévère, wenn du einen sehr schlimmen Verrat erlebt hast, lorsque tu as connu un deuil non guéri, wenn du einen Tod erlebt hast und diesen nicht lorsque verarbeitet tu as hast, connu une grande humiliation, wenn du beschämt worden bist, tu peux te tuer. du kannst dich C'est deswegen quand vous umbringen. entendez dans un pays développé comme celui-ci, So wie in so einem Land, das so entwickelt ist. des gens qui se suicident. Menschen, die sich umbringen. Comment vous pouvez vous suicider Wie kann das sein, dass das dans un passiert? pays qui est comme un paradis? In einem Land, das wie ein Paradies scheint. Les Congolais, malgré la souffrance, personne ne se suicide. Die Kongolesen, trotz des Leides, niemand möchte sich so das Leben Mais nehmen. vous vous suicidez dans ce pays. Aber ihr macht es hier in diesem Land. C'est quoi un démon? Was ist ein Dämon? Parce que le cœur de l'homme ne se rassasie pas des voitures. Weil das Herz des Menschen braucht nicht nur Le cœur de l'homme ne se rassasie pas des maisons. Das Herz des Menschen erfreut sich nicht nur an Le cœur de Häusern. l'homme ne se rassasie pas de propriété. Das Herz des Menschen erfreut sich nicht nur daran, viele Häuser Le cœur de l'homme a besoin d'amour. Aber das Le Herz cœur des de l'homme a Menschen besoin braucht Liebe. d'amour. Das Herz des Menschen braucht Et il y a Liebe. le plus grand amour. Und die größte L'amour de Liebe, Dieu. die Liebe L'amour Gottes, de Dieu. die Liebe L'amour Gottes, de die Dieu Liebe qui Gottes. t'a donné son Fils Er hat seinen Jésus-Christ. Sohn gegeben, Jesus Christus. Qu'est-ce que tu as connu dans la vie Was hast du in deinem Leben erlebt? comme blessure, Als Verletzung, comme viol, als comme Missbrauch, rejet, als Verrat, comme als Verworfen. traumatisme mental, Was für ein Trauma hast du comme erlebt? déception? Eine Enttäuschung. Ça a changé ton caractère. Es hat deinen Charakter Ça t'a verändert. donné la haine. Es hat dir einen Hass Ça t'a gegeben. donné la dépression. Es hat dir die Depression Ça t'a gegeben. donné un mauvais caractère. Einen schlechten Charakter. Tu entends des voix te parler. Du hörst, wie Stimmen zu dir Tu entends sprechen. une puissance entrer en toi. Du spürst eine Kraft, Lorsque die tu es en Platz colère, genommen hat. Wenn du wütend Tu as des wirst, mauvaises décisions dans ton cœur. triffst du schlechte Entscheidungen in deinem Herzen. Fais très attention. Pass gut auf damit. Une plaie qui ne pourrit pas, une plaie qui ne guérit pas, Eine Wunde, die nicht heilt, finit par pourrir. wird am Ende Et là, il y a la vergiftet. pourriture, Und da, wo es vergammelt il y a ist, l'infection, da kommt eine Infektion. il y a des vers, Und da kommen Insekten il y a des rein. démons. Und es kommen Dämonen. Les démons, Dämonen, ils aiment la guerre. sie mögen den Parce Krieg. que dans les guerres, Weil da, wo der Krieg les ist, gens ont des grands da traumatismes. haben Menschen große Imaginez Traumata. un enfant qui a perdu toute sa famille. Ein Kind, das seine ganze Familie verloren Cet hat. enfant peut devenir un petit soldat. Dieses Kind kann ein Soldat On lui werden. donne une arme. Man gibt ihm eine Il a Waffe. 13 ans. 13 Il vous Jahre alt. tue, vous Und er tous. tötet euch alle. Le traumatisme. Sein Trauma. C'est pourquoi, mes frères, Deswegen, meine lieben veillez Geschwister, à ne pas blesser les cœurs des gens.